To prangsi nilihin penali tuam fahan kardom pajir phone iglo kardom nilinon malom nili make sudah nama video bang simar meta arji ding kloilo la sinon malom kenali tum pustame nili video thek palong ada lo youtube palong pustame lapu bang dona tum nili make sota lapu ho air chono mega bang la sinon bang sap somi hoisi pini abang nilita video salam ji puyo asi pini ya video bang la henlo pini nilitum arit risunim swajeng ponji lasi nilita pini ke video salam lo lasi nalitum bustame nilitum arit nalang ontha lapen nilitum rit kinong hui nalang ontha non malitum lapen ke non bang ke nili bustame rit kidam populo dona tum nalitum bustame nalang don ikha nili rit kidam le jodona tum non bang nili bustame hempen ridam bo mandana tum yo non bang hem dalam hemen kidam lo dona tum lagay nili ke hem tuwar lo nili tum hem lo lake lapen ke lapu bang ke nili tum kidam tuwar dona tum jo lapu do yo dona tum lapu lo yo niti maridam tuwar lo tumarit dona tum kivang benon bang nili tum marin alicit lo non bang ke nili tum marin lang mo senang non genong ye thai le jodona tum labang non nilitum risunin so kinong ya thai lo la nilitum marin lo abang thi jodona tum pini non ene risunin so tum dona tum non bang nili bustame yo rit nang liat lo la sin non bang ilitum rit kinong le lang pon sinang jodona tum non la tum dari nong bom lo bismar tum ta bismar no kerjaan tum ta jo kitir sudah kali lake nong bom lo Chen nona bang ke pini nili tum genong tang pada lang bonek senang risumar kerja yang taramat nili tum marita kinong tang rang dona tum jo to dan lang bonek senang nili tum kinong tang podle kan ma adang the
ne nong phe the ben hemet dam thop por don tum jo tum da hem ke dam pop lu ne sang prong lo man dilong se jo la hai ke amo ke nong group lo arat do pigi don tu don marli tum pini video bang lanat lo pini ke nilita kam do o masia video bang e simar pamilong der lo ni tum mithang arik penak basi nilita ndit non rong lo masi pini video bang la panchala don tum tapen ke nilinal tum phana pujilam thi bang la phen lo nali tum nili youtube channel subscribe kelang plote subscribe ithala pen share selang plote nali tum jirpi jir podana phan busame sharik tha non bang ke nili busame hiamdam iglo don tum kardom